Si estáis teniendo problemas con el sonido de vuestro coche y tiene muchos años como el nuestro, que tiene ya 24 años y ya suena muy mal, y queréis cambiar los altavoces, nosotros hemos comprado este tipo de altavoces, los JBL Harman Kardon, que están bastante bien de sonido, y los vamos a instalar en nuestro CLK W208. Bueno, para esto no va a hacer falta un adaptador de los altavoces delanteros, porque si no tenemos que cortar el altavoz y acoplarlo al altavoz nuevo. Y eso tiene mucho trabajo, por eso hemos comprado este adaptador, que aunque cuesta caro, pero es más sencillo y lo podemos instalar en el momento. Bueno, y para la parte delantera hemos comprado unos JBL Club 64 FSL Gen 3 de 165 vatios con un diámetro de 16,5 centímetros. ¿Vale? Es el que podemos adaptar a nuestro CLK. Y en la parte trasera hemos comprado unos JBL State 3 427 150 vatios de 10 centímetros de diámetro. Bueno, pues os voy a dejar con el vídeo, espero que os guste y ya sabéis, darle a like y suscribiros al canal. Bueno, lo primero que hacemos es quitar el panel y quitamos el embellecedor, que lleva 3 tornillitos pequeños con un destornillador de estrella. Ahora quitamos el embellecedor este, que lleva un tornillito. Bueno, y ahora quitamos el tweeter, que tiene aquí un conector. Tener cuidado al sacarlo porque lleva una pestaña de plástico y normalmente parte. Bueno, en este ya estaba partida y le he tenido que poner una silicona para pegarlo. Ahora con un desmontador o con un destornillador plano vamos a ir apalancando aquí para quitar el tirador este, porque justamente dentro tenemos un tornillo que hay que quitar. Una T30. T30. Bueno, ya por último quitamos este embellecedor del airbag, que justamente hay un tornillo detrás con una punta T30, lo quitamos. A ver, esta pieza yo he visto en algunos vídeos que la quitan, pero no hace falta, ¿vale? Porque nada más que lleva un conector detrás y ya está. Podéis quitar lo que es el panel perfectamente sin quitar esta pieza, porque como podéis ver lleva nada más que un conector y ya está. O sea, podríamos levantar perfectamente lo que es el panel y quitarlo, porque además os podéis cargar esta pieza. Ahora levantamos de atrás hacia adelante y ya sale perfectamente. Ahora vamos a quitar el cable del tirador, que lleva una pestañita ahí para quitarlo, y la luz que lleva debajo el panel. Bueno, ya quitamos el conector y quitamos el altavoz. Vale. T20. Bueno, y fijaros cómo estaban los altavoces de rotos. La membrana estaba rota por todas partes. Normal, son 24 años el coche ya con los mismos altavoces. Además pone Mercedes, o sea que son los de fábrica. Demasiado han aguantado. Pero como podéis ver están totalmente reventados.
Y como podéis ver es una pieza entera. Va el altavoz soldado con la pieza entera. Bueno, yo he visto en algún vídeo que lo que hacen es con una Dremel cortar el plástico del altavoz para separarlo y acoplarlo al altavoz nuevo. Pero vamos, es un trabajo bastante complicado y no merece la pena. Por eso recomiendo que compréis el adaptador. Tenéis que tener en cuenta la posición del adaptador, ¿vale? Como podéis ver, el altavoz tiene una posición y el adaptador igual. Una parte que es más ancha y más estrechita, ¿vale? Para colocarlo y que vaya el cable por ese lado. ¿Veis? Que es igual, tiene el mismo tamaño y todo. Bueno, y lo primero que hacemos es quitar el conector. Y lo que tenéis que saber es cuál es el positivo y cuál es el negativo del altavoz, ¿vale? Muy importante, porque luego a la hora de instalarlo, si lo instalamos mal, el altavoz va a funcionar mal y se va a oír mal. Pues aquí, la pestañita chiquitita del altavoz nuevo, la que es pequeñita, es el negativo. Tener en cuenta eso a la hora de conectarlo. La pestaña más ancha es el positivo. Bueno, y en este coche, para saber la polaridad de los cables, es muy sencillo. El cable negro es el negativo y el de color es el positivo. Así de sencillo. Bueno, tenéis varias formas de hacerlo. Yo tengo un pelacables y tengo conectores y lo voy a hacer con unos conectores sin tener que soldarlo. ¿Vale? Pero si no tenéis conectores, lo podréis soldar directamente al cable del conector, que también es otra opción. Bueno, como podéis ver, este es el conector hembra positivo, que va en el lado derecho, y el negativo en azul, que lo voy a poner en azul. Bueno, y ahora le ponemos el conector al cable, el negro es el azul y el rojo es el de color, para seguir la polaridad, ¿vale? No os equivoquéis, que si no luego suena mal. Y ya estaría hecho el primer altavoz. Ahora vamos a colocarle lo que es el adaptador y lo colocamos en la puerta. Bueno, y ahora vamos a acoplar el altavoz al adaptador. Le vamos a poner una gomita que lleva para que apoye el altavoz ahí. Una vez que tengamos puestos los tornillos, le vamos a poner esta pequeña espuma que nos viene con el adaptador, que viene muy bien para proteger el altavoz. Y esto sirve para cuando pongamos el panel que no pegue en el altavoz directamente. Bueno, ya hemos terminado de acoplarle la gomita esta y vamos a quitar el altavoz trasero. En la puerta del lado izquierdo no lo voy a explicar porque es lo mismo. Es la misma instalación y lo mismo.
Ya hemos desmontado el altavoz trasero y ya habéis visto que la membrana la tiene destrozada. Le ha pasado lo mismo que a los delanteros. Bueno, vamos a quitar el conector y le ponemos el conector al nuevo altavoz. Sí. Rojo. Bueno, pues ya tendremos montado lo de la puerta derecha, ahora falta lo de la puerta izquierda y ya los probaríamos, pero vamos, yo ya los he probado y se oyen perfectamente, suenan muy bien, tienen una calidad muy buena y si queréis unos altavoces medianamente buenos, yo os recomiendo los JBL, Harman Kardon. Bueno, pues espero que os haya gustado el vídeo, darle a like, suscribiros al canal y nos vemos en los siguientes vídeos. Un saludo a todos y a todas.